Kudziwa ma beat ndi chinthu chimene chili chofunikira kwambiri kwa wina aliyense, kaya umadziwa dudulo kapena sumudziwa, kaya umakhala mtawuni kaya ndi kumudzi, umafunika kuti udziwe kuti nyimbo ili ma beat angati. Osati zija timapezeka kuti tikapita kumudzi koma nyimbo ina iliyonse ndiye kumangogona, nyimbo iliyonse tikapita mtawuni nyimbo iliyonse ndiye kuthamanga. No, sizikhala choncho yayi. So despite kuti ma beat amatiuza kuchuluka kwa ma beat kumatiuza so kathamangidwe kake kuti ifunika ifulumire ya. Ndiye timadziwa bwanji kuti nyimbo ili ma beat otere? Mwachitsanzo, nyimbo iyi timafunika tione pamene pali ma bar measure athu. Tikati bar measure, ndi malaini atali atali awiri awawa. Okay, so mukhoza onda ali kwambirimbiri, mukhoza kusankha paliponse, koma pakhale poti awiri, mwasankhapo awiri. Kenako mawerenganso ma full beat mkatimo. Mukawerenga ma full beat kuti alipo angati, mumaphatikiza ndi bar measure imodzi pa awiripo. Total ndekuti nyimboyo ndi ma beat amenewo. Ineyo tsono ndizitenga bar measure yakumanzere powerenga ma beat anga. Mwachitsanzo, imeneyo ndi 1, kenako full beat yo 2, kenako full beat inayo 3. Ndekuti nyimbo iyi ili ndi 3 beat lero. Ngati simutenga bar measure yakumanzereyo, mutenga bar measure yakumanjayo kwano, nyimbo iyo ndekuti ili ndi 3 beat. Muwerenga bar measure yo ndi ma full beat ali mkatiwo, ngati mmene ndapangiramo. Nyimbo iyi ndi 3 beat. Okay, tione nyimbo ina. Mwayiona nyimbo imeneyi, ma bar measure ayambira mkati. Muganiza kuti ine ndi ma beat angati? Okay, nkhani ndi yomweyo ndina kuti mungopeza pamene pali ma bar measure awiri, kenako muwerenge ma full beat amene ali mkati. So mwina ndingopanga zoom, ndidule muone ya ngati pamenepo. Okay, ndiye kuti tikutha kuona kuti full beat nduyo, full beat nduyo. Okay, mukawerenga ma full beat mkati, muwerenganso beat imodzi ya, I mean, bar measure imodzi yayikulu. So tikati bar measure, ngati awopo ndikuloza amene wa green, ma arrow a green pamene akuloza. So paja ndizowerenga kumanzere, bar measure yakumanzere plus ma full beat mkati. Ndiye kuti bar measure ndi 1, full beat yoyo ndi 2, ndi ako ka half measure kamene ka half bar kuti makawerengeraso kamene, ndikuti ndi 4. Ndikuti nyimbo iyi ili ndi 4 beat. Basi, muwerenga bar measure imodzi plus ma full beat mkatimo, osayiwala akuokwako ka half bar ko yetu. Ndikuti nyimbo iyi ndi 4 beat, ndimene timawerengeratu. Ndiye muganiza kuti nyimbo iyi 267 ili ndi ma beat angati? Ndiye kuti mundiuza mu comment section. Koma noti kamawerenga ma beat ndi mmenemo yero, 2 beat imachedwerako, 3 beat imachedwerakonso, 4 beat imafulumirako, 6 kumapita uko. Ero ndi nkhani yake, ndimene zimakhalira.